Уалдзӕг ралӕууыд. Адӕм ног хӕрзтӕм ӕнхъӕлмӕ гӕсгӕйӕ сӕ бонтӕ рвитынц. Ӕрӕджы уыдысты президенты ӕвзӕрстытӕ. Уыдонӕй та уӕлдай бӕрӕг уыд, адӕм кӕуыл ӕууӕндынц, уый. Равзӕрстой нӕ бӕстӕйы раздзоджы. Ныр та сӕ хъӕуы сӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйы рӕзтыл чи бакусдзӕн, ахӕм ӕвзарӕн мадзӕлттӕ аздысты Цӕлыччы. Ӕвзӕрстой хъӕуыхицауы. Цӕрджытӕн уый ӕцӕг бӕрӕгбон ссис. Ӕвзарӕн хайад бабӕрӕг кодта нӕ къорд дӕр. Сӕ балц ӕнтыстджын рауад. Базыдтой, цавӕр ныфсытимӕ цыдысты цӕрджытӕ ӕвзарӕн пункттӕм, уыдон. Цы фидӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Зӕрдиагӕй хъӕлӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ куыд бакусой адӕмимӕ, нӕ кӕстӕртимӕ, нӕ хистӕртимӕ Хуыцауи саккаг кӕн. Хой сын мӕ цӕст уарзы ӕмӕ бакусӕд. Чи рамбула, уый сӕ кӕцы уыдзӕн, нӕ йӕ зонын ӕз дӕр. Фесты президенты ӕвзӕрстытӕ, фӕлӕ Центрон ӕвзарӕн къамис йӕ куыстыл архайы дарддӕр. Цӕрджытӕ ӕвзарынц хъӕуы сӕрдары, хъӕуы администра хъӕуккаг администрацийы сӕрдары ӕмӕ ӕвзарынц ис дыууӕ кандидаты ӕмӕ уыцы кандидатыл ис бар схъӕлӕс кӕнын ӕрмӕстдӕр Цӕлыччы цӕрджытӕн. Я думаю, эти ребята понимают, что работать очень трудно, и без поддержки администрации района и нашего правительства работать будет очень трудно. Ну, на сегодняшний день, наверное, очень много пунктов. Двигаться. Go!